Ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Watisoni Delai. Namaki au mai ni wase ni gauna vakarautaki na Lali ni Yakavi, mai na 3 ki na 7, ena Moniti ki na Vakaraubuka, ena Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, sa koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. A mai vakayacori tiko na veiyasai Viti nikua na kena marautaki na ika-43 ni yabaki ni tugalala ni noda matanitu. Ena rara na Albert Park e Suva, a vulagi dokai kina na Peresitedi Ratu Epeli Nailatikau, ka ra volia ni vakaivalu kina na lewe ni noda mataivalu. Era osota yani na rara na Albert Park na lewe ni vanua, ka ra laki vakadinadinataka na soqo oqo. Ena taoni mai Nausori, a vakayacori na soqo ni kena vakananumi na siga ni tugalala ni Viti, vaka kina na kena vunautaki na itukutuku me baleta na leqa tubukoso, vakabibi vei ira na vakaleqai na ituvaki ni yagodra. Ia, me vaka ni da sa vakarau vavaca yani oqo na vula i cagilaba, era digitaka kina na iliuliu vakamatanitu ena wasewase e loma me ulutaga ni Fiji Day, oya na kena vunautaki na vakavakarau ki na leqa tubukoso. A vulagi dokai ena soqo oqo o Jone Usamate, na minisita ni veivakacakacakataki. A vakayacori mai Sigatoka nikua na veitaubilibili ka sa ikaciwa tiko ni yabaki me vakayacori tiko kina na sotasota vakayabaki oqo. Era veiqati ena qito oqo na ivakalesilesi mai na veiotela e Sigatoka, ka ratou raica na kena ivakalesilesi ni vaka me tubu ena veiyabaki na iwiliwili ni otela era vakaitavi. Ena qito mai vakacagau tiko na sotasota ni Courts Inter-District Championship mai na rara na Churchill Park mai Lautoka nikua. Ena macala ni veiqito eso ka ra mai vakacavari taumada tiko ena ivakatagedegede ni Super Premier, qaqa na matatimi ni Suva vei Nadroga ena 2 kei 1. E rau mai tai tiko na timi ni Nadi kei Navua ni rau mai yadua tiko na kai ni mai cava na qito, ka rau mai tai vaka kina na timi ni Ba kei Labasa ena 1 na kai. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada. E volavola tiko mada qo vei ganei tamamu. Qo, qo sa na ila na ganei tamamu. Ni bula, o yau o Mister Ben. E laba. Namaki keirau mai na 6 ki na 9 ni veimataka Moniti ki na Vakaraubuka. Ena Bula FM, naba dua ena sere.